Ser pep de Lil Moris, nou bizin swazir dan sa konba la stratezi linite, oubien nou pou bizin swazir ki nou pou les nou zanfan dan lefitir pou bizin lev pavion modi. Kan mo pe dir lev pavion modi, efektivman, se pavion Lenn. Parey kouma nou finn trouve dan leka de Palestinn, an 1930, ti ena enn pei ti apel Palestinn, e bann zionis finn vini, finn fer an sort ki azordi Palestinn mem finn disparet lor map. Me parey, parey, e ou finn trouve tou pei dan lemond finn souleve, finn dir "Free Palestine, Free Palestine, Free Palestine", me sa pa pe sanz nanye. Parey pou Moris, kan nou pe trouv tou sa bann evennman ki finn arive la, si azordi nou pa deboute kont sa gran linzistis la, kont sa pli gran koripsion ki finn existe lor later Moris, alor nou zanfan e nou tizanfan pou bizin soulev enn pavion koripsion, enn pavion de linzistis. Wi, nou pou tou akor diplomatik avek Lenn, tou bann akor onet, legal e onet, pas par tou bann channel ki onet, legal, de tou bann fason legal. Me la, seki nou finn trouve, ki Pravind Jugnauth finn fer an sort ki li finn permet bann, li finn sou instriksion Modi, fer bann espion vinn Moris pou ki zot kapav gagn kontrol lor kominikasion. E mo finn dir, zot finn trouv stratezi, finn ranvway eleksion minisipal, pe vinn fer sa espionaz la, e mo finn fini dir zot, eleksion minisipal, bann la ti pou ranporte partou, e tou bann eleksion ki vini ti pou gagne. E zot pou kone sa bann sistem ki li pe vini, e zot finn trouve gouvernman la kouma li azir, otorite, full lotorite. Alor, kan mo pe dir stratezi linite, nou bizin pa konfonn linite avek linisite, oubien mem avek liniformite. Linite, se ena dimoun de pli diferan lopinion, diferan lopinion, mem politik, me nou finn tom dakor lor enn kiksoz ki nou pa pou kapav permet sa linzistis la traverse. Malgre ki mwa mo pa, pou mwa, mo politik, pou mwa, mo interpretasion politik, mo pe trouv lesistem mem, nou koumadir enn bato ki finn fini koule 30 poursan ou plis, bato la pe koule, pe ale mem, e bann la pe lager pou vinn kaptenn enn bato ki pe deza pe koule. E osi, lot interpretasion politik, tou sa bann politisien ki pe vini individielman, oubien mem bann lider bann parti, zot tou zot onet, zot sinser dan seki zot pe rod vinn fer, zot pe rod vinn travay pou Moris. Me selman, vwala, interpretasion politik, li koumsi kan zot finn fini ariv lor pouvwar, zot finn trouve, zot finn dir zot pou partaz gato avek sa pep la, e kan zot pou ariv laba, zot pou trouve ena zis 100 gato. Me finalman, ena 60 eli, e zot pran 60 gato pou zot, res zis 40 gato ki pou partaze avek sa pep la. Donk, savedir, ofe politik, se lepep pou swazir kisannla ki zot pou le fer vinn ris, kisannla zot lavi ki zot oule sanze avi. Me bann lapolis, bann lapolis pe bizin travay esklav. Zot kone zot bizin travay esklav de tou, travay lor shift pou zot kontign zot lapey. Me enn politisien, li fer zis de manda, li gagn pansion avi. E zot konn bann pansion la tre bien, konbien pansion zot gagne. Alor, kan nou pe koz linite, nou pa pe dir ki tou dimoun bizin pans parey, tou dimoun bizin dir parey, e tou dimoun bizin azir parey. Nou kouma dan enn match football, dan enn match football, lor terin, se zis 11 zwer ki kapav zwe. Me fer koumsi ou ena 25 bon zwer. Me ou pa pou kapav zwe, servi tou le 25 bon zwer enn sel kou. Pou bizin servi zis 11 bon zwer, mem si pou bizin met bann bon zwer asize lor ban de tous. E parfwa arive, enn bon zwer, mem dan enn final, li kapav vinn blese, pou bizin tir li, pou bizin tir li, met enn lot zwer. Pourvi ki nou kalifie e nou ranport lalig, nou gagn laviktwar. Alor, swaye intelizan. Swaye intelizan, tou bann ki dan sa konba la. Ena kouma, ena bann ki politisien, ena bann ki non politik, ena bann ki sakenn, ena tou bann parti politik, me la seki nou tou pou bizin tom dakor dan sa konba la, nou tou nou inir parski nou pa pou kapav les sa transgresion la traverse. Kan zot pou get sa koripsion la dan boukou lang, dan boukou fason, zot pe trouve non, se enn tro gro linzistis. Mwa mem, mo finn trouve ki enn bato pe deza pe koule. Nou les li koule trankil. Seki nou pou bizin, nou pou bizin trouv tou bann formil, bann alternativ paralel pou ki nou, nou kapav viv e sirviv. Vwala, mwa mo ti pe al dan sa direksion la. E mem sa, mem bann politisien, kouma mo finn explik zot dan bann video avan, tou sa konba ki zot pou fer la, tou sa lite ki zot pou lite la, tou sa prev ki zot pou done lor terin la, tou seki zot pou fer. Zot pran tou parti, zot met ansam. Zot pran tou lider, zot met ansam. Navin, zot pran Navin, zot pran Paul, Xavier, zot pran Rossy, Rama, zot pran Bruno, zot pran tou sa bann ki pe fer bien la, la, tou. Zot tou met ansam, prosenn eleksion li vini, li gagne, li pe gagne. Li pe fer mazik. E se pou sa ki enn linzistis koumsa, eski nou pou kapav les sa traverse? Mem si nou pou bizin fer bann konsesion, nou fer konsesion mem avek MSM, zot oule kouma prosedir legal, li pou bizin kouma free and, parey kouma li finn fer pou tou bann minis, li finn fer zot tou, kan ena enn pourswit koripsion, li fer bann la step down kom minis, step down kom minis, ok, MSM mazorite, apwint enn lot, diriz pei, fer sa konsesion la, si nou dakor. Parski, e la, seki nou bizin fer, nou bizin apel tou bann lapolis onet. Tou bann lapolis onet pou bizin vinn osi dan nou kote. Parski ki fer? Parski bann lapolis, zot bizin swazir. La mem zot trouve ki kalite linzistis zot pe bizin sibir. Ki kalite zot kas finn devalie, finn depresie. Ki kalite zot kas finn devalie, finn depresie. Ki kalite li pe vinn pli difisil pou zot la, an se moman. La, ki kalite lavi pe vinn difisil pou zot. Eski zot trouv sa, li fer, li moral, li enn lazistis, ki tou sa tan ki nou, nou finn lager, nou finn lager, nou finn gagn lindepandans avek Angleter. Azordi, par traizon, pas deryer nou ledo. Pa nou fer li kler divan nou, nou finn aprouve, si lepep, mazorite lepep finn aprouve, finn dir wi, nou vann pei avek Lenn, nou vann nou pei avek Modi, silvouple. Avek politik Modi, kot li kokin eleksion, li fer tou bann trikaz, tou bann kiksoz malprop, tou bann kiksoz malonet. Donk, si zot dakor, mem mo pe dir so bann partizan, bann partizan Modi isi dan Moris, eski zot trouv enn kiksoz li lozik, li enn verite, tou sa tan ki nou, nou pe lite ansam, nou tou kominote ansam, nou finn tonbe, releve ansam, sakenn finn ed zot kamarad. Kan nou trouv enn kominote pe tonbe, enn kikenn pe tonbe, nou donn li de lame, nou tir li, li dan problem, nou tir li. Nou finn trouve, eski zot mem, zot dakor, zot dakor ki nou pou tir nou pavion, nou pavion? E, kouma mo ti dir zot, nou paspor, li boukou, li pli for ki paspor Lenn. Avan, kom dernie fwa ki mo ti fer analiz, konparezon, nou paspor ti preske trwa fwa pli for ki Moris. Me la, azordi, kan mo finn gete, mo finn trouve ena enn sanzman, kot la, nou paspor, li anviron de fwa pli for ki paspor Lenn. Nou paspor li mem pli for ki paspor Larabi Saoudit. E la, mo finn trouve paspor United Arab Emirates finn vinn premie paspor dan lemond. Enn pei ki sorti depi dan dezer. Zis par enn right leadership, nou finn trouve li finn fer enn pei, transform enn pei dezer, li finn fer pei la vinn premie dan tou kiksoz, dan boukou kiksoz. Donk, nou ena boukou leson a tire ladan. Kan nou pei pou progrese, pou vinn premie dan tou kiksoz, dan tou bann fason nou pei vinn premie, se nou tou pou sorti gagnan, tou kominote ansam pou sorti gagnan. Kouma mo finn dir, kan nou trouv enn kominote dan lamizer, kan nou trouv enn kominote dan problem, ki nou fer, nou donn li de lame, nou tir li. Pa nonpli, kan nou trouv li pe nwaye, nou atas enn blok avek li, nou fer li nwaye pli bien. Eski sa, zot kominote, zot relizion, eski sa, zot ritiel, eski sa, zot finn al lekol, zot finn aprann sesi dan lekol? Zot finn aprann sesi dan lekol? Me la, seki nou, nou pou bizin fer, nou tou, nou pou bizin ini ansam, nou tou, nou pou bizin ansam, nou kapav pa dakor lor kote, nou kapav pa dakor lor politikman, nou kapav pa dakor lor ideolozi, nou kapav pa dakor lor mem dan ninport ki fason. Me la, nou pou bizin tom dakor dan tou bann, nou finn trouv enn dimoun, si enn dimoun li finn swazir enn opsion, li finn servi enn stratezi, li finn donn enn iltimatom 24 er tan, nou finn trouve, nou, iltimatom la, li pa finn marse. Nou pran li pozitif, nou. Vedir, nou pa pou bizin nou real fer sa opsion la. Si enn dimoun, li, li finn resi gagn lotorizasion pou fer enn manifestasion lor so nom, nou pran li pozitif. Nou pran li pozitif, nou tou, sak dimoun ki pou amenn konba, sak dimoun pou bizin fer enn manifestasion lor so nom. Dimoun la finn pran linisiativ, finn gagn lotorizasion. Aster nou tou nou rasanble deryer tou bann tou bann demars ki bann la pe fer, nou tou nou ansam, nou soude ansam. E answit, nou fer lapriyer avek Die le Tout-Puissant pou donn nou koudme, pou nou konbat sa lanpir, lanpir diabolik, lanpir satanik, lanpir malefik ki nou finn trouve, ki mwa mo ti pe panse mo travay finn preske termine, parski nou finn trouve, kouma mo pe dir zot, pou seki nou pe trouve, bato finn fini koul 30 poursan, nou finn fek trouve konbien dimoun finn perdi travay ankor, tousala pe azoute, pe azoute, ziska pou ariv enn moman, li pou vinn exponential. Mo finn explike tousala, e ki mo finn dir zot, nou pe travay pou enn sistem papie, enn fiat currency ki li fos, ki li fos, ki so valer pe depresie, pe ale mem, so valer pe depresie, pe ale mem. Alor, ki bann solision ki nou bizin retourn ver bann vre mone, bann solision la, pou ki nou kapav, nou, viv e sirviv 100 an ankor, se pou nou bizin retourn ver vre mone, mem si nou bizin retourn ver bann pies kwiv, li store real value pandan 100 an, pandan 200 an, li pou store value, pies larzan, pies lor, li store value, oubien, mem si nou vinn dan bann sistem, bann lezot real mone, real mone, se sa bann, nou solision ki nou pe amene, se ki nou pou bizin enn alternatif konplet pou ki nou kapav viv e sirviv. Alor, me ena bann dimoun ankor pe krwar ki zot pou fer politik, zot pou al laba dan parlman, zot pou sanz kiksoz. Mwa, mo pe dir kouma zot pou rant dan parlman, zot pe al trap enn pwalonson la. Kouma, parey la, kouma, kikfwa zot, dimoun pe kontan zot, me kouma zot pou vinn o pouvwar? Dimoun pou kontign ramas soufer. Zot pou revinn parey la, nou pou bizin relev lavwa kont zot sa fwa la. Sa fwa la, nou pou bizin lev lavwa kont zot, kont zot linzistis, kont bann kiksoz ki zot pa pe kapav fer, bann promes ki zot finn fer, zot pe trouve kan zot pou al laba, zot pa pe kapav fer li. Vwala. Me la, nou tou, nou pou bizin donn koudme ansam, nou tou nou bizin fokis, parski mem enn lapel mo pe fer avek bann ki finn eli dan gouvernman. Zot mem zot pe trouve. Apar ki, si zot ena ilizion, si zot finn ipnotize, zot finn ipnotize par lediab, mo tir bann ipnoz la dan zot lizie. Trouv sa klerman. Eski li enn kiksoz zot dakor? Eski enn kiksoz zot dakor? Misie Pravind Jugnauth, li finn fer enn bann espion, li finn fer enn bann espion Lenn vinn Moris, intersepte kominikasion teknolozi, pou ki li kapav kontrole e li kokin tou eleksion ki li vini. Eski zot trouv sa enn zafer fezab? E tou sa bann parti ki pe vini la, zot pe vini avek rezon, avek zistis, pe kriye o fe, zot finn touy dimoun, zot finn touy dimoun, zot trouve inn touy dimoun, kokin eleksion inn touy dimoun. Zot finn amenn ladrog par traktopel ansam avek metro, zot finn trouve, pa finn fer lanket. Kan pa fer lanket, la zot pe trouve lapolis pe redrive, pe al fer lanket, pe al fer lanket avek espion. Me espion ki enn espion, li enn mastermind, li, zot pou kapav kouyonn li la, zot pou kapav, savedir seki li pou dir ki zot pou pran an konsiderasion la. Zot pa pou pran an konsiderasion nou, kan nou pe dir kouma lalwa, nou pe dir bann la, lapolis, nou pe dir DPP, lalwa Moris pe dir, seki Pravind Jugnauth inn fer, zis inn lev so kol telefonn, li finn donn enn ord pou al fer enn kiksoz ilegal, imoral, samem li koripsion, arrestable offence, sa lapolis bizin aret li toutswit. Arrestable offence. Me ki letour Babilonn ki lapolis pe fer? Ki letour Babilonn ki lapolis pe fer? Oh, me selman, ena boukou bann lapolis ki kone, bann lapolis ki onet, ki pe trouve, zot mem, boukou sa kantite lapolis ki finn dir, e vremem, e vremem pa pe insiportab, seki bann lapolis pe dir. Okontrer, si se bann lapolis anba, sa bann ki, bann latet ki pe kontrole par Pravind Jugnauth, sa bann lapolis anba la ti kapav fer kiksoz, travay la fer. Kikfwa, si mem komiser polis pe fer infraksion avek lalwa, pe fer koripsion, pe fer konfli dintere, met handcuff ar li isi, met li dan prizon. Mem komiser polis la, mem seki anba li, si komiser polis la osi pe fer koripsion dapre lalwa Moris, si li pe fer konfli dintere, met enn handcuff ar li, met li osi dan prizon. Sa lalwa, avan zot vinn, konbien lalwa zot finn aplike lor nou ti lepep? Enn dimoun pa pe kapav pey enn lamann 500 roupi, zot vinn tir waran, zot vinn lev li gramatin. Gramatin boner, zot vinn lev li, zot amenn li, zot pas li koumadir kriminel, met handcuff ar li akoz enn lamann 500 roupi. Vre pa vre? Zot kone zot, bann lapolis, mo pe koz vre. Me la, zot permet koripsion a nivo la traverse, traizon kont sa pep Moris la, traizon kont sa bann zanfan, sa bann zanfan inosan la, ki sa bann zanfan la, nou bann zanfan ki pou bizin al pey sa, nou bann zanfan ki pou bizin al viv dan diktatir, lamem nou pe trouv enn diktatir, lamem nou pe trouv enn diktatir, enn gouvernman fer seki li kontan, li fer seki li kontan. Zot touy zot prop dimoun, zot touy zot prop dimoun, zot pa rod fer lanket, zot pa ale fer lanket dimoun. Enn mor, finn touy li, zot pas sa pou swisid. Zot pas sa pou swisid. Alor, ser pep, se enn konba vreman, mo finn angaze, mo finn fer enn promes kouma mo pe dir zot. Pena personn ki pou kapav sap li ladan la. Sa Dieu le Tout-Puissant, nou pou montre grander, greatness Dieu le Tout-Puissant. Nou pou montre greatness Dieu le Tout-Puissant. Pena modi, pena so lekip, pena larme, kouma mo dir, pena mem lediab. Pena mem lediab ki pou kapav sap li dan sa, seki li finn fer, traizon ki li finn fer lor tou sa bann zanfan Moris la, sa traizon ki li finn fer lor tou sa bann inosan la, sa traizon ki li finn fer lor tou sa bann ti baba ki pe pran nesans la, li pou bizin pey li, parski enn krim koumsa, enn traizon koumsa, mem nou pena okenn mo. Nou pena okenn mo. Kikfwa mem lediab mem pe dir, get sa, get sa pa vinn la ta. E, wa, kas tou rekor sa. Li kas tou rekor sa, sa kalite tirani ki li pe fer, sa kalite linzistis ki li pe fer, sa kalite koripsion ki li pe fer. Aster li pe al fer enn fason ki li kokin eleksion pou touletan. Li asize, touletan li gagn eleksion, malgre kalite linzistis, malgre kalite koripsion, malgre konbien dimoun li pou touye, li pou gagn eleksion mem. Kom li pou kontign amenn ladrog ankor dan traktopel, li pou kontign gagn eleksion, me sa kalite koripsion la, kalite linzistis la, mwa, mo zanfan pa pou lev dan sa, pa pou grandi dan sa koripsion la. Aster zot, zot lepep morisien, tou bann dimoun, tou kominote ansam, nou tou nou donn lame, nou trap lame ansam. Nou pou demann lapolis, si ena lapolis sinser, nou pou bizin ena lapolis sinser, vinn donn koudme dan travay Dieu le Tout-Puissant. Donn enn koudme dan travay lonetete, lazistis pou zanfan, nou zanfan Moris, ki nou kontign lev nou pavion, nou kontign lev nou pavion, azordi nou paspor, nou paspor, nou pe gagn rant dan boukou pei dan lemond. Nou paspor, li de fwa pli for ki paspor Lenn. Enn size ki depi lontan mo finn souleve. Eski nou pou aksepte perdi sa paspor la? Eski zot dakor, zot mem lapolis, pou nou tir nou pavion Moris, pou met sa par pavion, mem pavion Lenn la mem? Mem pavion Lenn mem, eski nou dakor avek sesi? Tou sa tan lindepandans ki nou paran, zot trayir zot paran, zot trayir zot granparan, zot trayir zot zanfan. Eski zot, mem bann eli di gouvernman, mem bann lapolis, mem komiser de polis, si mo pe dir ou, mem ki kalite commitment ou kapav vinn avek Pravind Jugnauth, mem Pravind Jugnauth ou dimoun sa. Me selman, ou pe trouve sa lemal ki li pe al fer la, li tro grav. Ena dimoun finn kit lapey 100 000 roupi, ou trouv sa Bondie so travay sa. Bondie li servi zom ki li oule li. Parey kan nou get dan Lekritir, li grandi so serviter Moiz dan lanpir Faraon la. So stratezi, personn pa pou kone ki zom li pou servi, ki stratezi li pou servi. Pa met lobstak dan Bondie so travay. Pa met lobstak dan Bondie so travay. Okontrer, nou pe dir zot, nou pe prezant nou de lame devan zot, nou pe dir, donn enn koudme dan Bondie so travay. Nou pou bizin aret sa koripsion, sa linzistis, sa krim la, enn tro gran krim kont lepep Moris la, enn tro gran krim kont nou bann paran, nou bann granparan, enn tro gran krim ki pe fer kont nou zanfan e nou tizanfan. Nou pou bizin aret sa krim la, parski mazine, kan nou paran ti kit Lenn, ti kit Lenn parski nou ti mizer laba, nou ti vinn Moris isi. Azordi Moris nou finn lite, nou lite, nou finn gagn nou bann drwa. Azordi nou finn gagn paspor, nou finn sot enn pei laba, nou finn vini, nou finn depas Lenn azordi. Nou paspor finn depas Lenn azordi. Nou enn pei, nou enn bon pei. Toultan, mwa, partou kot mo finn ale, mo dir bann la, Mauritius is a beautiful country. Mauritius is a lovely country. But politicians, crap, worse. Politician, politics, worse. Alor, se enn gran tan pou nou kapav efas sa lemal la. Nou pe fer enn stratezi, nou pe fer enn stratezi mem, nou pe dir si nou pe bizin inir avek bann eli di gouvernman. Zot oule res an pos, zot oule kontign gouverne, nou pa fer nanye. Parey kouma li finn fer pou tou bann minis, li pou bizin step down, e sa enn lot pran plas parmi zot mem gouverne, ok? Ena dimoun pe dir lopozision bizin demisione, nou dakor avek zot. Ena pe dir lopozision pa pou demisione. Ok, zis dan sa konba la, nou inir e nou, kouma dir, 11 zwer, ena tou zwer, ena zwer, ena gardien de but, ena aryer, ena zwer demi, ena zwer atakan. Alor, mem si zot, kouma nou dir, zot pou fer konplo, zot pou eliminn enn zwer ladan. Pou ena ankor 10 zwer ki pe atann lor ban de tous, lor rezerv. Alor, sa konba la, nou determine, avek nou leker, avek nou am, avek nou disan. Nou pou aret sa linzistis la. Nou pou aret sa, samem so lafin nou finn promet, li pa pou al plis ki sa. Pena modi, si le modi ras ap li, pena modi ki pou ras ap li. Parski kouma nou finn dir. E dayer, Lenn ti deza enn gran demokrasi, ti ena laba, dan Lenn, dan bouk kont ninport ki, mem kont minis, si ti ena pou pas lakour, pou gagn kes. Bann la ti, Lenn ti koumsa, me aster nou pe trouv Lenn pe vinn koripsion net. Parski ki fer, bann la finn pare, zot finn fer enn sistem, zot finn hijack partou, zot finn hack partou. Eski zot pou permet sa ariv isi, a Moris osi? Non. Non, nou finn dir, nou pe deboute e nou pe dir, isi, se Moris. Ser Pravind Jugnauth, ser Modi, isi se Moris. Isi nou pou lager pou nou later. E si nou ena pou swazir ant pavion Moris ek pavion Lenn, mwa, mo finn swazir pavion Moris, mwa. Selwi ki oule, selwi ki pe swazir pavion Lenn, zot lib pou swazir pavion Lenn. Zot lib pou, me selman si pavion Moris flote, la zot bizin kit Moris al dan Lenn. Free and fair. Mwa, mo promet zot, si pavion Lenn flote dan Moris, mo kit Moris, mo ale. Mwa, mo promet zot. Si pavion Lenn flote isi dan Moris, mo pa pou grandi mo zanfan anba lame Modi, mwa. Mo kit Moris, mo ale trankil. Me selman, si pavion Moris flote, zot pou bizin al res dan Lenn. Si zot pa kontan Moris, dan pwa la. Si zot pa kontan Moris, zot ena enn lennmi ar Moris. Pa kone ki lennmi zot ena avek Moris. Ki lennmi zot ena avek Moris? Nou pa finn viv bien depi lindepandans, tou sa tan la nou finn viv ansam. Tonbe, leve, nou pa tonbe, leve ansam. Kouma nou finn dir, si enn kominote dan problem, li finn tonbe, ki nou fer? Nou donn li de lame, nou ed li pou souleve li osi, vwala, met li lor li osi, vwala, happy to osi, manz to gato to osi, viv to osi ansam, nou tou nou ansam. Lerla ki sa fer, sa pep Moris la, sa pep Lil Moris, kouma tou dimoun, bann lot pei kouma konn nou, se enn pei miltikiltirel, miltirasial. Bann la dir enn pei touristik, nou ena sa non la alexteryer, me kifer nou pa prezerv sa idantite la? Kifer nou pa kontign prezerv sa idantite la? Kifer la, azordi, akoz enn sel dimoun, akoz enn sel dimoun, nou met tou sa 1 milion dimoun la dan problem la? Ser komiser polis, ser DPP, ser tou bann lapolis ki onet, akoz enn dimoun inn fer enn koripsion, nou met sa pei la net an dezord la, an fe e an flam, pa kone ki pou kapav arive la. Pa kone ki kapav arive pli devan, parski mem lepep la, zot pe trouve ena dimoun parfwa pe vini, pe fristre, pa pe kone ki pou fer, pe vini donn ultimatum, apre pe bizin. Mem kan sa bann konba ki nou pe amene la, se bann konba, kouma nou pe dir, kont bann lanpir la. Kont lanpir didiab nou pe amenn konba la. Si ou pena lafwa, ou pena faith en Dieu, be normal. Normal nou dir, ki nou pe al rod, problem nou pe al rode. Trankil, nou ale, nou al viv nou lavi trankil. Ena konbien pei dan lemond, trankil, nou ale, nou al viv nou pei, nou lavi trankil. Me selman, nou pe lager pou nou pei. Nou pe lager, nou pe expoz tou, nou pe lager pou nou pei, pou nou zanfan pa viv dan diktatir. Pou nou zanfan, whatever, ki pou tire, ki pou mete, whatever. Gete ki zot anvi mete sa, lepep la va swazir seki zot anvi mete. Ki pou arive pli devan, sa nou pa kone. Zot lavi pou vinn korek, zot lavi pou vinn pli pir, pli meyer, sa si nou pa kone, me selman, pa kokin eleksion. Pa fer enn sistem ki kokin eleksion. Apre, li pe amenn rol koumsi lepep ki'nn swazir li, lepep pa finn swazir li. Les lepep la swazire vreman. Les lepep la swazire, les lepep la fer so swa, wi. Ninport kisannla ki lepep la swazire, les zot fer zot swa. Les zot fer zot swa, kifer pe bizin vinn kokin eleksion, kifer pe bizin amenn bann espion Lenn, kifer pe bizin amenn bann espion Lenn pou vinn fer travay la. Sa espion Lenn la, kouma nou dir, kouma li vinn Moris, pou bizin aret li, parski li finn fer enn ak ilegal. Li finn fer enn ak ilegal. Tro, sa kantite count ki bizin mete la, lapolis kone ki kantite count. DPP pou bizin kone kantite count. Tou dimoun inn trouve sa. Tou dimoun inn trouve sa. Inn montre zot video, inn montre zot tou, tou bann prev li la, devan tou dimoun, tou zanfan, nou zanfan, nou ti zanfan pou trouve ki Pravind Jugnauth finn fer enn frod, enn aksion ilegal, imoral, li finn fer enn traizon anver sa pep la, enn traizon, e, kouma nou dir, li pe vann sa pei la avek bann espion Lenn. Li pe vann sa pei la avek bann espion Lenn, bann espion Lenn. E bann espion Lenn, atansion ki zot pe panse, espion Lenn ti pou vinn fer dibien nou pei. Espion Lenn ti pou vinn fer ditor nou pei, bann la. Kan zot pe vini, kouma zot finn pran ti pei pou zot, be la, se zot fer seki zot kontan. Zot eliminn seki zot kontan, zot touy seki zot kontan, zot fer lalwa seki zot kontan. Avek nou, ki lerla, Lerla ki nou pou bizin dir Free Mauritius. Nou bann zanfan, nou bann tizanfan pou bizin dir Free Mauritius. Pou tro tar lerla. Pou tro tar lerla. Parski ou pe trouve la, nou pe deboute, konbien dimoun pe deboute, nou pe expoz nou lavi, nou pe expoz tou, nou pe deboute dan enn konba, parski se enn konba ki mo pe dir zot, enn konba sakre. Enn konba sakre parski nou pe defann nou teritwar kont enn lanpir de koripsion, enn lanpir linzistis ki pe vinn avek enn move lintansion avek Moris. Zot ti bizin vinn avek bann lakor diplomatik, ninport ki lakor diplomatik, nou ti pou dakor. Me la, seki zot pe vinn fer, e mem pa Lenn, Lenn li rien a fer, si zot pou al dimann bann politisien Lenn, bann politisien lopozision, bann pep Lenn, zot pena pa konn nanye ki pe arive. Mwa, mo pe dir zis sa gouvernman o pouvwar la, ki pe servi bann stratezi malefik pou ki zot kontign regne touletan e zot pe instal seki zot pe fer kominalism, zot pe touy dimoun, zot pe masakre dimoun, zot pe fer tou kalite linzistis. Eski nou pou permet sa arive dan Lil Moris? Se gran tan pou ki nou gard nou stratezi, nou res ini. Wi, ini pa ve dir linisite, nou tou pans parey, nou tou azir parey, nou tou koz parey, oubien liniformite. Sakenn so parti, sakenn so kouler, sakenn so kominote, me selman nou pe deboute, nou tou nou dir nou pa dakor seki li rod fer la. Nou pa dakor seki li rod fer la. Kisannla ki dakor la? Kisannla ki dakor la? Ki lapolis ki dakor seki li rod fer la la? Ki lapolis? Zot, avan zot gagn zot promosion, kantite lite, 10 an, 15 an, 20 an, 25 an, avan zot gagn zot promosion. Mem meritokrasi, zot merite, zot pa gagn li. La, seki li pe al fer li, be li pou gagn tou eleksion, malgre ki li inpopiler, malgre tou dimoun pa pou kontan li, li pou res gagn eleksion, res gagn eleksion, res gagn eleksion. Parey kouma finn ena dan bann diktatir, dan boukou bann pei ena. Sa ki zot pe al instale dan Moris. Eski nou dakor sesi? Nou pa dakor, parski isi se Moris. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.